Watukufu, ngarindjiyao ze habari zahusu woyi mndru wambwa Ibrahima ibnu Adham. Ibrahima ibnu Adham harambiya ukana haini mwanadamu ikao ngwandzo yarentsi zembi, yafanye ze ndjema, eka ngurontsi zembi wakati ngudo décourager ha yeredjei, wakati ngutoniya yafanye ndjema, ngudo rudi ye décourager ha tsena, yerantsi zila swala na zila ibada, ngandzo yadjuwe ndrongo ntsanu. Rimvumbuliyani ze ndraru, apvasa nde ze mbili bo watukufu. Rimvumbuliyani ze ndraru, apvaha nde ze mbili. Halafu ze mbili ritimizi, eka risa ritimizi ze ndrongo zinu, wakati yo ridjo vumbuwa ze ndrongo zadjiri o usiku wa djana bo watukufu. Kena tsoka iri ripveza rambe zadjiri djana, na pvo raha karidjatimizi. Risa ritimize za Imran, ne Mtrume Isa, na wao, apvasa ngaritimiziyo zinu za woyi wambwa Ibrahima ibn Adham, ili ridjo undjiya ezadjiri o usiku wa djana, ili ritsidjo doletsa. Woyi Ibrahima ibn Adham ngwambiyo wala wandru ka e numéro 4. Ye numéro 4 ya mwanadamu ikao ngwandzo yakene courage, ili yadofanya ndjema, yakene courage ya urantsi zembi, ngurambiyo ukana haina mwanadamu wandzo yakene courage ya ufanya ndjema na mbi, ngandzao ألا يضمن حياته ساعة. Ngandzo mwanadamu yatiye ho itswani, yatsidodjinika garantie ya uka ngudjo ka uyenshi lera ya kamili duniani. Eka ushindi utayiyo ho itswani, mndru atsidjinike garantie ya uka ngudjo ka uyenshi lera. Heni saa wadjuha, eka ngawe na 10 heures, mndru tsoamba 11 heures kuna uwaswili ngodjo hufa. Basi apvo ngodjo kana imani. Heni saa, mndru yarenge mauti, yaitra ho itswani, yadungo esheleya, uka pvanu ntsudjuwa wakati ndjo ka hufa. Basi ngodjo djihundra ngofanyo ndjema. Ngodjo djihundra ngoswali. Eka urantsi uhantsi uka, eba mdjo ka uwaswili pvo djioni ashe, na nipveze nitekeleze farudhi ya wandru. Ntsudjo djatsi fwa pvarane dja iswali. Basi apvo basi. Nde numéro 4. Nde numéro 4 tsiyo. Sa nde numéro 4. Numéro 4 bo watukufu. Nde numéro 4. Hamba mndru natso hantsi ukana, kuna uwaswili 1 heure de temps, ngodjo hufa. Tsota iyo ho itswani. Tsorenga iyo utiye ho itswani. Basi ngodjo djihundra ngoswali. Kuna urantsi eswala. Ngodjo djihundra ngorontsi ze madhambi. Kuna uyaredjei. Eka uta iyo ho itswani uka, ntsu, eba mdjo ka uwaswili pvo djioni ntsiswiri. Yapvo basi. Ngodjo djihundra ngoswali. Uka ngodjo amba, ntsiswiri ka mdjo waswili pvo djioni. Na nipveze nitekeleze farudhi ya wandru apvaha. Ntsi ya tsiro hatsa ba mwendo hazini, tsidjore mwendi garo ndziani ho tsifu mdjinga, tsifu djindru bila tsuswali. Basi ngodjo djihundra ngoswali. Ah, ngwandzo ufanye madhambi, netawe. Ntsiswiri ka mdjo wahi ntimizi 1 heure de temps pvanu. Amtsodjo ufa pvanu. Yapvo na nihentse leta mbili inu, ntsidja tsifu pvanu. Ehe, ntsidjo hudja tsifu pvanu. Ntsidjo hudja tsifu pvanu nliyo, hauka ntsiswiri, ngandzo udjitsi na iyo, mndru udjitsi na iyo. Utsidjo djinika projet, haina mndru yadiwaza e mauti, yekala ufanya nayi. Haina mndru di ngodjitsi na projet uka ngudjo ka uyenshi, yekala ufanya madhambi. Hauka etsodoka na twama uka ngudjo tubiya. Iyo nde etsongeza wandru wefanye madhambi. Uka ngudjo tubiya. Eya unika twama uka ngodjo ka wahi utubiye ndo. Yapvo ndo problème. Iyo nde etsongeza uka ngamdjo swali. Eya unika twama uka ngodjo wahi pvo masihu iswali ndo. Ya unika ye garantie. Eya unika ye garantie uka, apvo ka iri nendo hazini rangu, nge après katsira djendje nswali. Eka ufo ndziani. Ah, eka ufo ndziani. Eka ufo hazini. Ah, eka ufo ndziani. Eka ufo hazini, ngodjo kufanya, ufo ndziani, ufo hazini. Heni sa mwanadamu yadjinika garantie ya uka ngudjo ka uyenshi hata pvo masihu. Au ngudjo ka uyenshi hata maudu, iyo nde itsongeza wo mndru haka faible. Iyo nde itiya wo mndru faible hado rantsi ze swala. Iyo nde itiya wo mndru faible hado redjei zila mbi yaka ufanya. Uka ngudjiniko garantie. Ngudjiniko twama uka ngudjo tubiya, ngudjo dja swali, ngudjo dja yafanye, ngudjiniko garantie. Iyo nde problème ndziro Ibrahima ibn Adham yarambiya uka, iyo nde numéro 4. Iyo nde mana pvoko haina mwanadamu. Ngapvo hadithi yalawana na mdzadze hatru Aisha. Yamba ukana mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha harambiya ukana haina mwanadamu udingweshelaye mauti. Haina usiku 20 fois. 20 fois ngudjo ka pvwadzima ye ne mitrume harimwa ze neema za mbepvoni. Tsi ndo kari mndru ado vumbuwa ka mauti, mauti, mauti. No, mndru ado isheleya. 20 fois, pvo tasi udjuha. Ngunandze mndru atsifa apva hata uhondra pvwa dhuhuri, ba mndru kana tsana nipveze nitekeleze farudha wandru mndru edjafa. Ehe, oshele. Huroha ngawo piscine. Mwenyezi Mungu adjaanlie mra waswili, mra le bisi lini litsikauke mra fondzi yani hunu Mwenyezi Mungu anihafadhwi. Na nisome Kur'ani pvapvo bisini hunu shele, ba mndru katsudjuwa ke bisi ngedjo waswili au kayina waswili. Upvezo profite usome Kur'ani, ba ho bisini hula. Ube pvapvo usome. Haya, hwende hazini, ngawe hazini, ngofanyo ze hazi. Ah, pvo nifanyo ze hazi zinu nipveyao, na niprofite ndjene uradi mbapvi nivumbwe Mwenyezi Mungu, ba ntsudjuwa eka, epvanu le peleo linu nipveyao, au pvanu ezano nihosao zide, pvala mdjoka wahini zitimizi. Amdjoka wahini timizi ezano zinu, ntsina tsoka ufa pvanu na tapala pvanu, halafu na nipveze nivumbwe Mungu na mi ngamhoso ezano. Wakati ula ngohoso ezano, weshele Mungu tse, weshele mauti tse. Ramredja fa pvanu nipveze hafu, wandisa uradi, subhanallah. Pvala ngohoso ezano, ngawe hazini ngohoso. Subhanallah bihamdihi, subhanallah. Hala nipveze mprofite adjiri, rahamu katsudja kakudjuka, ngudjoka waharo hazini, ukana kawa. Upveze uvumbwa Mwenyezi Mungu, udja na uradi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allah. Udja na dhikri, uvumbwa Mwenyezi Mungu, neze dua, pvala. Haya. Huroha hazini ngwendo zaha. Iba mndru ngudjoka waswili dahoni train kena tswenda pvala yende ya klata ya yarenda dje. Basi kati uvumbwa, iba mauti kena tswa, uvumbwa Mungu, abo weshele mauti tsena. Na nipveze nivumbwe Mungu mbapvi. Haide kaliyo. Ha, ili kali, wakati wa swala udja, na nipveze nswali, iba mndru ngudjoka wahabasa, iba mndru kana tsoka, heni mwanadamu wesheleye mauti. Ya irenge itahwe tswani. Tsi ndo ka utsi fanya hazi, no? Fanya hazi. Kudjambilwa udoka na hamu, shiandro, c'est pas wani, c'est pas souci. Kudjambilwa urenge hamu, uzitiye udofikiri mdjo fa pvaha. Non, non. Tsi ndrongo za hamu, tsi ndrongo za souci, sha ndrongo za ufikiri uka, pvanu mdjoka hufa, iba tsi ndapvaha, iba tsi ndopvo djioni, na nipveze nifanye ndjema. Izo nizivumbulao. Sha kudjambilwa uka hari ukane hamu, non. Kudjambilwa hari ukane souci, non. Kudjambilwa hari udodjilaliya ufikiri, eba mdjo fa pvaha, eba mdjo fa pvaha. Non, pas besoin de peur. Pas besoin de peur, pas besoin de peur, pas besoin de peur. Pas besoin de peur, pas besoin de soucis. Seulement, yani pour réfléchir qu'il y a des jours. Parce que tu connais pas, tu connais pas quand tu vas mourir, tu connais pas. Izo, iyo ketsaha mndru aria. Ketsaha mndru ari, je vais perdre. Non, non. Iyo ketsaha souci, ketsaha ati utsoria, utsokana souci. Non, itsaha tu unahane. Itsaha tu unahane, unahane be eti utsofa, be lini kutsijua. Yo ketsu sa mndru adjitie cardiaque, bofu ye, bofu ye, mauti ye. Non, non, non. Dotso isheleya. Dotso do isheleya uka pvanu ngodjoka ufa. Dotso do isheleya uka pvanu kutsujua saa ngapvi. Uke mauti yo kailaha, uka mndru kalahwa, uka mndru kadwavizewa. Oui, yo ndemba muhimu. Uka e mauti mndru kadojua uka pvanu ngodjoka ufa maudu, kapvatsu kodjua. Apvanu ngodjoka ufa masiku. Non, kapvatsu djua. Yo ketsu andza souci, sha ndo mndru tsotso ani mrado isheleya uka pvanu mdjoka ufa, we profite, we fanya ndjema. Yo nde mana pvoko Ibrahima ibn Adham, woyi mndru yakaura Mwenyezi Mungu, ye uparwa Ibrahima ibn Adham, haparo upvira ngwendzahe, hapviri ngwendzahe ho mdjini, haparisa mdjeni. Ye mdjeni wola ngwandzo yende ho mdjini. Ibrahim bin Adham, wo mndru akaya asira Mwenyezi Mungu, mndru wa shekhi, wali, akaura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wo mndru akaura Mwenyezi Mungu ndo ndo ndo. Basi wola Ibrahim bin Adham hawono mndru. Na pvanu wali, pvanu nga wandru wako trompe, pvanu wali, wotsi mpaka mtrume, pvanu mana wali, mwandzani wa Mungu, ni mndru uro Mungu. Wali, mndru ulo mwandzani wa Mungu. Pvanu wali tsi mpaka nde mitrume ne maswahaba, pvanu hata wewe bo mke wali. Oui, pvanu nga wandru watsohelewa. Pvanu hata bo mdzadze ngodo djo uke wali, ngodo djo uke ne karama. Abo fuwi ngodo djo, ngodo djo uke wali uke ne karama. E mana wali, mwandzani wa Mungu. Mndru wandzo Mungu, Mungu ya mwandzao. Ngofanyo eza Mungu. Abo wali. Pvanu nga wandru watsohelewa, nga wandru wafikiri uka wali, wao ndo wahafa. Pvanu nga wandru walatsa ze kaseti, nga wandru wafikiri uka wali, wao ndo wala wahafa, e mashehi wahafa. Non! Pvanu wali, Mwenyezi Mungu hamba, "Inna awliya Allah," nde mawali wa Mungu, yaani ndo wandzani wa Mungu. Haina mndru wandzo Mungu, ha ukweli, udungo eza Mungu. Mungu ya hwandzao, ya udundze eza hahe, yapvo hambwa wali, mwandzani wa Mungu, hauka udungo eza Mungu, ngozandzo, Mungu nguhandzo. Yapvo wali. Pvanu kapvatsi mtrume mwanamshe, mwanamshe kadjuka mtrume, sha wali, ya udjua. Mwanamshe ye kadjuka mtrume, kapvatsi mtrume mwanamshe, wa mitrume pia wanaume, sha mndru ka wali, ye ukiri, mwanamshe haka wali. Ama Rabwa, haka harimwa madhambi hende hata rende ha wali, ani mwandzani wa Mungu, hauka nguro Mungu, haka handza Mungu, basi nde namna iyo. Pvanu mwanamshe ngodo djo uke bandi, uke susu, unwe mvinyo, uvure bange, utubie, wandise ufanya ndjema, ushanje, urendehe wali. Ha? Ngodo djo urendehe wali. Djo urendehe wali. Mndru atsidjo shanga ba nga wanadamu watsohelewe dini. Nga wandru wafikiri uka weshoka, mndru fulani, ngena wala wali. Ha, walinda huna wala tsi, wala kadjafa hale. Pvanu Wali tsi nde hafa, ne hafa. Haina, pvanu wao wapvira hale, wao waka ura Mungu warende hama Wali wa Mungu. Basi pvanu to Wali wa pvasa, sirili wa pvasa, ngodjo djuwa, nde namna iyo. Mwanamme ngodjo djuwa. Reka ngawe jeune, reka ngawe motro, reka ngawe mndru mbaba, reka ngawe mndru mdzadze, ngodjo djuwa wandze Mungu. Uzingareza Mungu, wandze dini, urendehe Wali. Yapvo msamwelewe hadisi. Ngodjo djuwa urendehe Wali wa Mnyezi Mungu. Wali. Mdru tsi djudja hada ado afikiri uka apvo Wali, yapvo mpaka nda wala wapvira. No. Apvo kuna udjo ukene karama. No. Ngodjo djuwa bo mdzadze ukene karama. Mndru mdzadze udjo ukana karama. Ika ngwandzo Mungu uzingareza Mungu, nga mwandzani wake wa Mungu, ngodjo ukane karama. Oui, ngodjo ukane karama. Hata mndru mbaye, ngodjo djuwa yandze Mungu yake mwandzani wa Mungu akane karama. Oui. Hata motro mtiti, ngodjo djuwa yandze Mungu yazingare dini yake yandze Mungu. Hata yake mwandzani wa Mungu yake Wali, yakane karama. Ngodjo ukiri. Zo pia zo ukiri. Hayizo mdru tsi djodja ha adalu. Basi wola Ibrahima ibnu Adham. Eh? Wola Ibrahima ibnu Adham, hawono mdjeni. E mdjeni wola hamba ngwandzo ende ho mdjini. Katsudjuwa hata wendziya. Pvahe Ibrahima ibnu Adham pvaka endunge nihonese o mdjini. Apara mndru, mndru ule atsaha aende. Ha, atsaha mndru aende mdjini, be kasidjuwa. Amdemande, kasidjuwa ule deni, kasidjuwa ule de Sheikh Ibrahim ibn Adham, kasidjuwa deni ule. Be amuzisa, we, salamu alaikum, salam. Be pvanu tsipoteya ndziya, tsisidjuwa, nitsaha nende mdjini hoho. Basi utsoni guide nende mdjini. Wola Ibrahim hamba, ngamdjuwa ho mdjini ndo ndo ndo. Ngamdjuwa ho mdjini, nidunge nahonesa ho mdjini. Ibrahim ibn Adham hambali, hamba nidunge. Hambaliya hata hawaswili ho cimetière, ho mazamoni, makaburini. Ibrahim ibn Adham hambaliya hata, ye bwana wola hawaswili ho cimetière, mazamoni makaburi. Halafu pvale mdjeni, afikiri uka pvala, ila nde ndziya ngwapvirao. Wola Ibrahim ibn Adham hamba, Bismillah, o mdjini tsiho. Sa tsiho waswilisha ho mdjini, o mdjini tsiho. Haya, ze nyumba tsizo, bo mkana baraka. Pvala mba ngwandzo wende ho mdjini au, ha. Basi ze nyumba tsizo, ngono, ngapvo nyumba tsaila, na nyumba tsizo, ngono, ngumoneso makaburi, amba ze nyumba tsizo. Ngapvo tsainu, na tsainu, na tsazinu, na tsazinu, ngapvo nyumba ya ilo na wandru waili pvala, ngapvo nyumba ilo na wararu, nyumba ilo na watsanu, tsaya, ende ze nyumba, hamonesa. E bwana wola nerveux. E bwana wola. Il est fâché, lui. E bwana wola hadji nerveux. Hakaushiya fundi Ibrahim ibn Adham. Katsudjuwa ula ndopvi, ye katsudjuwa ka ula nde Ibrahim ibn Adham. Sha hatsona mndru mbaba, mndru mze basi, katsudjuwa ndopvi. Hamwambi, pvahe wola mndru anerveux, hamwambi, Ibrahim shiya. Ipvanu ngonifanyo madharau. Ndja hwambiya mwandzo nende mazamoni, tsamba mwandzo nende ho mdjini. Tsamba mwandzo nende ho mdjini, ulo ze nyumba. Hai, umala ulo ze nyumba, emabrike ne ze nyumba, wandru walalao waenshiyo, ze nyumba ne ntrini, niwone ze pare ne mabangwe, walole bangwe ne nyumba ne ntrini. Sha mi ndjamba unipvehe mazamoni. Hai, ipvanu tsamba, ndjamba kapvantsifu. Ipvanu tsamba katsifu mwandzo nitsiwa. Bwana wola. Bwana wola. Ah, he bwana wola, hapvatsa heya, hanerveux, ndo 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 bwana wola. Ipvanu tsamba katsifu. Tsamba ka mwandzo nitsiwa. Ha? Mi ndjafa, ndjamba mwandzo nitsiwa. Ndjamba unipvehe mazamoni, ndjamba unipvehe makaburini mimi. Ha? Tsamba unipvehe mdjini, afu ngondo nipvehe mazamoni. Ipvanu tsamba katsifu. Ha? Hau pvanu ngono kapvantsifu. Ha? Ipvanu ngono kapvanu ntsifu. Ngono katsifu, mwandzo udjo undzihe. Wola fundi hamba, ah, ye samahani. Samahani, ba omdjini udjuwao, nda unu. Ye nisamihi, ngodjo nisamihi, ba unu ndo mdjini udjuwao. Bwana wola nerveux, hamba nlawe, nlawe, utsindrongoze, nlawe. Bwana wola hapvatsa sheitso. Katsuandza ishe mahadisi. Katsubuliya Ibrahim ibn Adham, yamweleza. No, katsu amweleza, she bwana wola hapvatsa sheitso nerveux ha, tswangala te, hata nyinyi, na mtswangala nyinyi pvanu yeke situation iyo. O bwana wola katsumidza eleziwa. Ibrahim ibn Adham ngwandzo amweleze, bwana wola hamba katsuandza elezi. Utsineleze tu, utsinifanye sinema. Utsinlawe, nlawe. Hayo, tawa, katsuandza eleziwa ye hadisi. Hamba, hadjinerva bwana, hadjikaza nda hula parisa mdrwadji. E mdrwadji wola hamuzisa, e pvala ho mdjini ndaho, wola hamba, o mdjini nda hule, ngono tsatsa hule, dunge ndze ile ngodjo parisa ze nyumba zilo hula. E mdrwadji wola amweleze, e bwana wola pvala usiuhendza. Basi, idja wakati wa swala, e bwana wola ndo msirini ngwandzo ya swali, enda parisa wola mzeye, hakantsi ngutowo darasa. Ai, wana wola mzeye, wola mdru fundi, ha? Wola mdru fundi, ha? Halafu ende ngumuziso, e pvala bo fundi, e pvala eza djiri ndri. Ngudjo nisamihi katsurongoza ne, pvala tsi katsi fashe, swafi. Ye ntsamba mwandzo unipvehe mdjini, unipvehe mazamoni, yani ngwandzo udjuwe hadisi, yani ngwandzo eleziwe. Yo hata nyinyi, e nyinyi mdjo kadje, tsona mbazi hadisi. Ah. Na mtsona ba nyinyi, eka kutsudjuwa, mathalan, ngwandzo wende Félix Pyat, hutsaha wendziya. Au ngwandzo wende tsidji, ndahu, ngwandzo wende tsidji Erbel, hutsaha wendziya. Hau ngawe Marseille ngwandzo wende tsidji Dahupvi Nerbela, ngwandzo wende tsidji Sarcelles Paris utrawo. Hau ngwandzo wende Nation, hau Châtelet hutrawo. Uparisa mndru ndziani amba, itsikandze unonese ho mdjini, ipvala ho mdjini ndahu. Halafu e bwana ula haubali hata, haupveho harimwa e mazamo ya Lola Timon. Namberishi, ye udjo kadje, namtsona banyi. Awewe, namtsona banyi, enyi mdjo kadje nyinyi. Ani, enyi nyi mdjo kadje, mdjo nerveux, ka mdjo nerveux. Mndru humuzisa ka bo mbaba fula. Abo mwana mshe waha, ipvala ho mdjini ndahu ba tsitsawe ndziya, tsikandze ye Paris ndziya, yenda ho mdjini, ba tsikandze nise Marseille. Au ba tsikandze ndziya ya hwenda Paris, au tsikandze ndziya henda Nice, au Lyon, tsitsawo, tsikandze nende ho mdjini iho, ho mdjini, wandru walio walalao ho mdjini nende iho. Halafu ola mndru amba, ndzo nihonese ho mdjini. E mndru ola ubala direct upvehe ho mazamoni. Haupveha harimwa ye mazamo ya la Timon. Namberishi. Hau mndru ola ubali ya hata hawaswili Noisy-le-Grand, hawaswili pvala pvalo e KFC, pvala ya séparé Noisy-le-Grand na Villiers. Nda pvala ya séparé ye Noisy-le-Grand, na undjia wo Villiers-sur-Marne, pvala pvalo e mazamo yala, pvala pvalo e mazamo ne makaburi cimetière. Haubala upveha pvala. Hauhudungu ye, hauhubaliya pvala ubala hata, oharimwa e tsidje trottoir ile, tsidje autoroute ila, ngwandzo wende pvo la gare Noisy-le-Grand pvala la gare, ngapvo mazamo pvala. Haubala pvala hamba ndzo, hamba ngwandzo nende ho, hamba ngwandzo nende ho mdjini swafi. Na ye ngwandzo nende Châtelet, yende wone ho mdjini. Hauzeka ngwandzo nende mdjini, ngwandzo nende wone ye Tour Eiffel. Ngwandzo nende mdjini, yende wone Tour Eiffel, ngwandzo nende mdjini, yende yatembee, yawone Châtelet, yawone tsidji Clichy, yawone, halafu ahuzisa, epva le direction nda ho mdjini nda, pvako humbaliya bo mze, humbe harimwa e mazamo yalo pvala Noisy-le-Grand. Humbe harimwa e mazamo yalo tsidji Clichy, humbe ho mazamo namba ka bo mze. Pvala ma ngwandzo mdjini. Tsa hunu ndjayo. Halafu humtro mazamo mwana bo, na ronane bo mze. Pvanu tsamba mwandzo nende mazamoni, pvanu tsifu. Hata nyinyi mtsodjo kasho, hata nyinyi, ngamisuru kamdjo nerveha, ye situation, beshwa fundi hakana haki. Beshwa zeno kweli, sha mndru atsodjo nerveha, beshwa zeno ngo kweli, sha mndru atsodjo nerveha, mndru adjo, ye ngone ka mndru atso guide wa ndziya mbi, mndru tso nerveha kambilwa dunga iyo, hwende udungu hurate hundru tsi ndiho, mndru ako unerveha, ayi, bwana ula katsudjuwa hata ni guide nayi, mndru ako unerveha, ayi, wo, ngudjo koridia afanye demi-tour aredjee, mndru tso nerveha. Pvala ila mba ndziya wa trompe, mndru ya uguide, uka dunga pvala. Basi eka utswende uhundru ila tsi ndiyo, ila A4 na pvala ukandza udunge A2, au pvala ila A3 na pvala ukandza udunge A5, mndru tso nerveha, mndru anerveha, mndru amba, naramola nlatse, ayi bo, djani latse direction, naramola tsongeze mndru kudjo korudi tsena rida redjei tsena dingoni na mashariera. Oh là là. Mndru nerve, fatuze ka mndru atsobaliwa hata hapvehwa mazamoni na makaburi. Halafu wola Ibrahim ibn Adham, shele ntsidjo letsa, shele ze minutes, ridjo wahi ritimize za Ibrahim ibn Adham. Ridjo wahi ritimizi, ili ridjo amba eza djiri o usiku wa djana. Basi, wola Ibrahim ibn Adham ambiwa ka, bo, mwana, pvala djana, imana na ubala na upvehwa ho mazamoni, ula ndo mdji ni udjuwao. Wo mdji o wa kweli, ndo mazamoni hula. Hauka pvanu si rilo hunu rilalao ze nyumba zinu, ngaridjo ka uzirantsi. Pvanu ze nyumba eza kweli, nda hula na upveha hula cimetière. C'est ça les villes vraies. Hauka eyenda hula, ye kadja hunu. Na ye ulo hunu, ngudjo lawa rahandza rakadjandza. Eyapvo wo mdji wa kweli ndawu? Hamuzisa le suala. Eyapvo wo mdji o wa kweli ndawu? Eyapvo wo mdji o wa kweli ndawu? Hauka si rilo hunu mdjini, ngaridjo ka urantsi ze nyumba zinu. Rendza tu rende rawashiwa mba kaburi hula rilale. Haina mndru ngena mba kaburi. Owadziho makaburini hula, ngwaona maha na maha, kwadja paro roha hula wadja hunu. Owalo makaburini, e uparo isha mndru yafa ulo kaburini yadjuha yadja hunu tsena. Kula paro isha. Na apvo wetso isha uka mbaye haka pvanu hafu hendza henda dziwa hula. Ha? Au e mwanamshe wa fulani adola la pvanu hadjuha henda dziwa hula. Au mdzadze fulani hadola le nyumba inu. Kudosha izo. Haina mndru ngudju. E malaho rilala haina mndru ngutsodjuwa mndru. Haina mndru ngutsodjuwa mndru, ikao hakaulala ye naye hodahoni, mndru hakaulala ye naye hodahoni, wakaulala, walala, mndru ola hafu, apvalo, aizo, wola Ibrahima bun Adham, hambiwa ka, basi pvanu ye nyumba eya kweli, Ye nyumba eya kweli, ndo mazamoni, ndo makaburini, hauka hula ngarendao, sha hunu ngarirohao, hunu ngaripvirao, hunu midjini hunu, hunu tsi mdjini, hunu ngaripvirao, c'est voyage. Hauka ngaridjoka urantsi magari yanu neze nyumba zinu, neze place, ne bangwe, piya ngarantsiyo. Yapvo hunu tsi ndo mdjini, hunu voyage, sha ho mdjini owa kweli, ndo mazamoni, ba hule yenda hula yeka dja hunu tsena.